Mantap banget di terowongan, mantap banget coy, anjay. Huh, cetar banget coy. Gila. Mantul banget di telinga coy. Kita masuk terowongan lagi, kita aung-aung lagi coy. Aung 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 aung, aung. Parah. Maafin ya cuy kalau gue bikin konten arogan atau gue bikin konten ya barbar apa gimana ya. Maafin ya. Jangan lupa headsetnya dilepasin. Mantap. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cuy. Nggak ada boncengan ya. Maafin. Kita lagi di salah satu daerah Banyumas ya cuy. Daerah penuh hijauan sawah-sawah dan berhubung cuaca cerah banget cuy, kali ini Megatrot kembali menunjukkan taringnya cuy. Ya oke, waduh ini menceng lagi pro gua aja. Parah anjir. Oke, tanpa basa-basi kita juga lagi di jalan raya, bikin malu, nggak enak. Oke, kita mau review cuy. Knalpot Proliner cuy, anjay. Proliner nih cuy, mantap. Proliner ori asli, ori. Cuma nih mencengnya maafin. Aduh. Nih Proliner gue cobain yang versi short gitu ya cuy, yang pendek gitu ya. Yang long berhubung tadi ada, cuma ini klaimnya nggak muat cuy. Jadi gak bisa gue cobain suaranya gitu ya, purson gitu ya cuy, yang panjang gitu. Bisanya yang pendek. Daripada bikin malu, mendingan kita gas aja ya kan. Kita akan cobain kenapa Proliner di motor R15 V2 gitu ya cuy. Sebelumnya jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya gitu ya cuy, dan aktifin tombol loncengnya, dan jangan lupa gunakan headset buat telinga kalian lebih jelas lagi dengerin kenapa Proliner bacot deh ya. Oke, Megatrot on. Kurung dong. Megatrot on. Ya bensin gue ngelimit cuy. Mantap. Wuhui. Kita coba petot ya cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Anjay. Speednya naik ya cuy. Asli. Mantap. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf ya cuy kalau konten ini mengandung arogan ataupun mengandung hal-hal yang meminuskan telinga kalian ya cuy. Anjay ya kan. Jangan lupa pakai headset, goblok. Goblok. Wah, jalanan kembali ramai cuy. Wah, ada saudara nih. Halo bro, ya kan, tar. Halo mas. Yoi, anjay. Yuk pedot. Yuhu. Mantap, jalan terus. Anjay. Ada TNI cuy, gak boleh arogan. Nanti takutnya dikejar gitu cuy. Kita santai aja sambil maper jauh jarak antara gue dan polisi TNI. Nih gue cobain knalpot Proliner ya, silinder Proliner ya, punyanya si Julion MV gitu ya cuy. Kalian bisa cek sendiri, channelnya ada di deskripsi ya cuy. Dan ini asli cuy, Proliner ori cuy, kerasa banget dah.
dari segi bunyinya, bentuknya, ataupun hal lainnya gitu ya cuy. Buat kalian yang mau bedain antara knalpot Proliner ori sama KW, kalian bisa cek di deskripsi cuy. Videonya ada di channelnya Julian MV gitu ya cuy. Ini gue sekedar pinjam cuy. Maaf ya cuy, pinjam knalpot orang gitu. Enak banget buat cornering juga anjay. Yang gue rasain pakai knalpot Proliner ini suaranya empuk banget gitu ya cuy. Juga ya emang keras sih, keras banget ya, bacot banget gitu cuy. Tapi ya enak gitu loh, buat tarikan empuk, kagak gimana sih ya bunyinya. Ya pokoknya recommended banget lah buat kalian yang pengen gunain knalpot bacot Proliner. Rekomendasinya cuy, bisa jadi solusi buat kalian cuy, Proliner. Nih, pas gue tarik enak, pas gue lepasin empuk cuy, kagak ngebas kayak gimana gitu lah rasanya ya dulu. Nih buat kalian yang pengen coba bunyiin kalau gas kecil nih kayak gini nih, tuh kayak gitu ya cuy, duk gimana gitu ya cuy, mantap. Awas gantian jalan ya cuy, berhubung nih juga jalanan rame. Anjay, mantap kali coy, anjay banget ya kan. Ini kalau sebelah ada kereta ya, gue tantang nih keretanya. Anjay, 150 cc nantang kereta cuy, gila ya kan. Terlalu barbar banget gua. Buat kalian yang suka video ini jangan lupa di like ya cuy, jangan lupa subscribe, like, comment, and share gitu ya cuy. Mantap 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 mantap, anjay ya kan. Aduh, udah masuk pemukiman orang cuy, nanti dikiranya arogan. Waduh, kita mandi basah, jangan mandi dulu. Mantap banget di terowongan, mantap banget coy, anjay. Cetar banget coy, gila, mantul banget di telinga coy. Kita masuk terowongan lagi, kita aung lagi coy, aung. Parah. Maafin ya cuy kalau gue bikin konten arogan atau bikin konten ya barbar apa gimana ya, maafin ya. Jangan lupa headnya dilepasin. Mantap. Anjir, netral lagi. Udah berapa kali nih gue pakai kopling, ketemunya netral mulu, bajigur. Bah, gue Agus Oi ya, Agus Oi. Thank you for watching my channel YouTube, dan jangan lupa untuk tombol subscribe, like, comment, and share, and see you, bye bye. Waduh, ada buzzer nih, bukan? Udah. Oke, bye bye. Matiin keting, matiin motor, and off cam. Push.